chila enroll rāsālaga chang. Hiwui kashok kazangla theilaga mathālāk eina rāpamchi khareli hiwui factional wui clash hi leihaokida. Arui eina tangdala ishi Tangkhul Union Kohimawui member hili marāzangla ishi ramnao kachungkha zatda khaleila thei. Okay. Chiwui makaphā china khikhala jilaga, asama. Mai, ala thāda awui livelihood wui vang yang, kachikathā ot akhava sāzat leira. Ta iya Tangkhulnao maningne kaji identity hi, hi sāra kaji sāna wo. Kha hikathāwui acham aram kasā hili naoda, kachikathā thāda kalak shirālu kaji sāna ji. Yo, nashi Tangkhulpa chi hithāhaira ko, chieina hithāhaira ko. Hili rāhāngmara hili. Ta chi makānna jila chi. Thāda hi ithum katonga pamkhavai apamna. Pamtheiki kajina. Acham aramla sātheiki kajina. Iramnaobing hi marak marakli kahen lei ho hi. Ina chi masāngasakngaimana. Hiwui mibing hina kathā, athumwuili khavātla kachungkha leilei. Ithumna ngasām khayangli chang. Kha athum hi Vareshi sāmei ko. Ningtharmei ko. Athumna masāpaimana jikahai chi tharlāk eina hāngkahai. Sāpai jiakha sāpai. Seihāla sālāk ko athum hi. Kha ishi ramnaobing hina kathākhala jilaga thāda tuila matuithei. Jilaga khanukli ngacheikahai. Iramnaobing atam akhali ishi Tangkhulnao hi mangachān sālākma ko. Kathemla thangkhameila kachungkha shok ko. Aruila ithumwui khararthotbing hi, athumna sākahai shongfa chi chang, athumna sāmathāmikahai shongfa chi, khanuithotbing chi phālaga zatda khaleima ko. Ajawui khanuithotbing hi katam kashilila, ili hānglu jiso chang, khanuk hānhaira ra hi ishi. Chat khangateibingna mangā vāserhaira ko. Ina hāngchiphun kahaina, khikhala jilaga, ithum hi lumkhalao hili chang ningsanghaira ko. Hi masālu. Leishiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho i Tangkhul Union Kohima office li pamda khalei sāna, President li ngasoda, a hi term kakhane phungda khalei sāna. Chieina matailāk eina aja i hi Delhi wui eina unglaga ali khararchan kasā hi, Kohimali leida khalei Tangkhulnaobing hi kathāda pamda leikhala sei. Kala Union wui khararchanla thāda kashok kazangla kasā, laga awui personal life, ana hili business sālaga kapam, ot sālaga kapam hila kathākhala sei, khararchan kateokha sāngarumsei kaji hili, ojānala mathān chuchu eina mayākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Iwui chānphei hili thāda welcome sāda leiya, ningshi ringphāya. Yaruibing vang, arui ina aming chi mahāngmithura chieina nana akhashida introduce sāmi kaji tai. Acha. Maphaningsāmana hithāda iwui ikato Kahorngam Zimik ali samphangrada. Kha, kachikathā ot leida hili ungkatāwui vang eina aja ngathor hi, ini samphanglāksa Delhi kahāng chi, ila ringphānā kahaina wo. Chieina, Vareli matailāk eina ningshi, hikathā ngathor khami vang. Ma, iwui amingna James Luiram. I hi Longpi kajuiwui eina ko. Arui hi, ina hili Tangkhul Union Kohimawui President sāda khalei sāna. Iwui education wui maramli, i hi iwui high school life, Holy Spirit School, Longpi, iramli tamkā chi sāna ji. Chi atam chitharan ibing hila chili rātamda, ithumwui junior sāsai. Laga ajala hithāda samphangluida, ya, kasā khavāli ningshi kachangkhat ko. Laga arui atam hili, iramnaobing, Kohima kaho hili, Nagaland State hili, kachungkha pamda lei. Kharewui eina pamrāshungda, kasā khavāwui khangachon manga eina, iramnaobing hina hili ot sārākahai, akhavāla kachungkha sākahai sāna. Kala ithumna ngachonmikahai apong aning anangvali kachungkha lei chi sāna ji. Chieina ina chi hairarap eina kateoteo hāngmisera, atam hitharan. Okay. Kohima Tangkhul Union hi katharan establish sākhala yang, katharan haophokhala yang, zingkum katharan? Kachangkhatva hi, hili zangda lei hi. Hi. Oh. 1965. 1965, ya? 24th October 2015. Hi, okay. 2015 li, hi number plate hi. Oh, number plate hi. Hi, yeah, hithāda install sāsāna ji. Chieina hili pākahaina wo ji. Oh. Kha kachangkhatva hi, Tangkhulnaoli rākapam hi, kharewui eina 1952 hi zingkumwui eina rātākahai sāna. 1952 eina rātākahai ya? Yes, yes. Okay. Hi Ojā Lungshim Shaiza. Oh, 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 oh. A hi Ukhrulnaona, a hina first settler. Okay. Apam hili phei rākasang khare. Oh. Chi ana sā kaji sāna chi. Okay, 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 okay. Chieina a hi 1952 li rātālaga, 1953 wui eina, a hina National School da chili principal sālaga, iramnaobing hi mathang mathang eina mayāsang mamanda. Ajali hili shimlak hi 160, 70 plus pamda khalei sāna hi. Aruirui? Arui, aruirui. Okay. Kha ishiwui hi kachikathāna thāda government servant bing hi retire sāmānhaiakhava thāda shim unghaila zang. Maningakhava Dimapur hongzanghaila zang. Chithāda khalei sāna, chieina naongarā, arui household hi, athumwui naongarā zanglaga ishiwui total members hi, thāda approximately 265 something na. Okay, approximately 200. Okay. Laga hili pamda khaleibing hi khi sāmameilaga pamda leikhala? Government ot kasā maningakha khangatei business kasā khikathā khi leikhala? Arui leikapai. Iramnaobing hi aruiva hili quota maleilimda. Khareliva ishiwui miyurli 3% wui quota hi Nagaland State Government wui eina leisāda. Oh. Kha chi Congress na munglaga kathāda rāshimānhaokhala matheithura ila chi. Ara reservation maleilimana hi. Kha hili pamda khaleibing hi kachikathāna central service posting rākatā. Kachikathāna lairik katamnao. Kachikathāna thāda leisak leilonlaga okathuila kachungkha zangda. Chiwui ngachaili ila businessman ya. Ila I'm a struggling businessman. Leikasā hila kathāda hānglu jiakha, ili hānglāklu jiakha zang. Ithumwui miyur hiya leikasāwui shongza hilila thāda zangnai khuithat tharai leikhui. Khangachā business kaji hi khikhala ithum matheirangda. Mayangbingna kasā hi kathā, arui business kasā hi after 10 years, our future chili shape sāmihaowa jida. Yes. Chili focus sāhaowa jida. Ishi Naga pashiwui leikasāva, aja yorkhuila akhama shimānngaida. Sākhanāk kahaira. Chieina hikathāwui mirinli pamda khalei sāna, ithum hi thāda. Okay. Atam mai tishurda kasāsai eina rātālaga hiwui base hi rāhaiakhava. Nawui business wui matang chi next pali zangki jili tai, khaleilaga ya. Aruivava hili ishi Tangkhul Students Union Kohima maleida leikhala? Hili. Khi union mei, khi long mei leikhala jili kahāngmi. Ishiwui hi Shanao Long lei. Ajakum chang form sāngai sāna. Oh, Shanao. Ajakum form sāna. Ajakum chang form sāna, Shanao Long pai. Arui Students Union va khareli, ava ava thāda union hili ngarumlaga rāshungkahai sāna hi. Oh. Chieina ashi hi lairik katamnao hi, i approximately matheimana kha thāda 50, 60 wui chang lei. Oh, lairik katamnao hili leida lei. Lairik katamnao hi. Okay, okay, okay. Kha marak marakli athum hi kathākhala jilaga exact numbers la makhuipai jila hi. Khiwuivangla jilaga athum exam chi kupaiakhava. Unghao. Ayarli shokthuihaila zanghao. Kachikathāna thāda shim hanunghaila zanghao zang. Chieina ashila malinglāk eina leiya. Okay. Laga katam kashili jiakhava, ajakum eina ajakum, zingkum khani chi, ishi ramnaobingna hili toppers la ungda. Okay. Ringphālāka. Kha union pashina athumli ningsanglāk eina wuklung misanglaga tamkazatda naongarābingli zang. Okay. Ningkashi sāda athumli thāda ithumna kum kachida gift. Encouragement na khami sāda michingna chi. Kha ina kahāngda chi, after maybe 20, 30 years, toppers hi list li rākatā hi ajakum changda. Okay. Khi khuihaola, kala khipākhala? Arui khikhala chi, Sinakeithei jiakha, Yaingangpokpila chang. Oh, oh, oh. Laga athum hila, hilila toilāk eina marāthu. Mathei jila chieina. Kha, thāda thangkha Nagaland Post li, Tangkhulnaoli thāda topper khuiho, Education Department li, ajakum exam hili da rārāsā chieina. As ringphānaida. Thāda hili church la rākada chang. Okay. Ringphālāk samphangkhui. Okay. Na akha hāngmikila. Tangkhul Students Union Kohima eina Tangkhul Union Kohima. Aniwui difference khangatei khikhala? Kala otbing hi kathāda mei, kathā jikhala chila kha hāngmilu jo. Katamnao akha sāhaida ashiwui functionaries ngavāhaolu hi. Katamnao akhana sāram hikhala kaji hi organization akha sā chang. Hi ishimang khalei maninglaga hi. Okay. Any society. Yes, yes, yes. Leiserda khalei sāna. Chiwui alungli ishi katamnaobing hila thāda athumna sāran khikhala kaji hila thāda sāngasak khavai. Athumna tamkhui khavai. Athumna otram ngathāmi khavai leiserwo hi. Chithāhaida ish, nashi hila union wui azingli zangsai. Oh, union wui azingli zangsai, ya? Ashina khikhi sākhala kaji katonga hi union na, ai, chi sāpaira. A hi masāpaimara kaji hi hāngchitheilaga kharāna wo. Okay. Chieina hi mathālāk eina sāda athum function chang, marak marakli fund drive kathāla kasā. Khiwuivang khala jila union akha sāhaoda, athumlila, athum Rising Day, o kaji kathā thāda function mayon khavai jiakhava, pheisā hi kateokha darkar sāhao. Ishi union vak einala mangachonmira kha thāda athumla athumwui sāran sālu chang. Okay. Thāda mayonkhui, mayonkhui kaji hi lei hi. Laga akhapana Tangkhul Union Kohima wui main function chi khikhala, khi meimei sāmikhala ot? Arui Tangkhul Union hina matailāk eina ot ngarut sāran sāmida khalei hi iramnaobing chang. Kakhanang kakazā khaleili ngachon khami. Kaji kathā thāda emergency, o, hithāda leihaokho, hithāda shokhaokho jiakha thāda union na sāran hi lak lak sāmida khalei sāna. Okay. Chieina ithum hi ishiwui thāda zingkum akhali ngasai khangok chang, membership fee shungasai. Hila lei hi. Hi contribute sāngaroklaga hiwui pheisā hina zingkum akhali kakhanang kakazā khalei tharan ngachonmi khavai. O, kaji kathā thāda longnao akhana, o, hili thāda hikathā shok khavai sākhavai leirakho jiakha, chikathā sākhavai hi, hiwui vang eina sāda khalei sāna. Laga matailāk eina marak marakli ithumwui society hi rot marat kai, rot maratda khalei sāna. Marak marakli athumwui einala Naga miyur hi kathā lung chili phap lamdang. Ithum eina ithum hi thāda ngatak khangarok chang. Hina kachang sālei ho. Chieina ida thāda iramnaobing hili, kapambing hilila marak marakli, hiramva shiwuili, ithumli maphen khamaraola phenlaga chang. Athumwui mindset, athumwui attitude hila kachungkha phungrāda khalei sāda chi. Okay, okay. Yes. Tangkhul Union Kohima hi zingkum akhali kayākha samphangda nathum? Ishi hi occasions mili matailāk eina samphangla? Ishi hi chang, arui annual assembly. Oh. Zingkum akhali akshida kazip khangarum chang. Laga hi half yearly. Half yearly assembly. Laga kaji kathā atamli va chang, thāda kasuira kaina. Cho, hithāda ot leikho, aja samphang khavai leikho, jiakha chili ngalāngda thāda anytime ngasopam khangarok hila maram maram athishurda ngavā kaji sāna chi. Okay, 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 okay. Laga Kohima apam hi thāda lairik tamkupailaga, ot sālaga, leilolaga pamkapai business hi sāpaida leila, ringrappaida leila hi? Kaji kathāwui vang thāda professional sālāk kahaiwui training kupkahaibing chang. Aruihon va computer wui age da. Computer kathāli engineering, maningakha awui diploma mathālāk eina kupsang kahaiva, any firm na athumli demand leilaga chi. Chikathāwui background eina khaungbing va ringpailākra kha, regarding business chang, leikasā alung hiliva, ili hānglāklu jisi chi. Hiwui opportunity katonga hi, ithum Naga miyur hi, hiramva shila makhuithei. Ithumli jiakhava, athumnala thāda ngalāngda marāzangsakthu. Chithāhaoda hiwui opportunity hiva mayangli mi. Athumna capture sāser kahaina. Hilila mayangna capture sāser. Ai, pura capture na. Dimapur, Kohima da. Laga akhapana hiliva church kayākha leikhala, ishi Tangkhul church? Ai, Tangkhul church hi himangna ya, hina khamataimana. Akhamang lei? Akhamang. Oh. Chi Sunday kajida service leila? Sunday kajida khangachao service chi leichingna chi. Okay. Chi ishi Baptist wui mang ka, thāda katonga khangarum ka kathākhala? Kachangkhatta hi Tangkhul Baptist Church na hi. Oh. Kha iramnaobing hi chang, hili pamda khaleibing hi Catholic la pamei, Revival, O, khi kaji hila kachungkha thāda, kachungkha mapam ho. Akha khaniva pamser leikha hina center sāmo hi. Khamataiwui, ishiwui. Aruila member ina hi akhani da hāngda khalei, hāngda da khalei alung hili. Hi kachungkhava iramnaobing hi Baptist na hi. Okay. Catholic la akha khani pamlei. O, khangatei khangateila pamser leikha. Kha Baptist pāshina, ashina makhoklaga jang. Hithāda hili church, hili malinglāk eina pamda lei ashi. Akhamang leida lei ya? Himang. Makailāngda lei ya? Makailāng. Oh, ita chi. Akhal maleimana. Chi hāngkhangaina chi. Laga ara nawui business vak ungse. Nana main business sāda khalei hi khikhala, chiva chi kha hāngmilu jo. Ina sāda khalei hi, leilomda khalei hi. Arui sapun. Ithumwui khongphei khongphang. Utensils chang. Hi sāmathā khavai, dishwasher hoi chi. Chi set eina semmilaga yorshokda khalei sāna chi. I wholesaler na hi. Laga plus, iwuili stain remover kathā, detergent wui making materials, ithumwui surf chila, kachon ngasui khavai chi. Laga item khangatei khangateila lei chi. Chiwui business chi Kohimali sāpamda khalei sāna chi. Zingkum kayākha haira nana hi sāda? I hili rāda 2017. 2017. 17 li kharā sāna chi. Okay. Chila na hili marāranglaga business hi kali sāsākhala, maningakha hili rāsāphalung jila? Rimeithuida iwui business hi, i hi Senapati. Senapati. Ishi shimvakli jang. Senapati district li sāsai. Kha hi problem leihaowa. Transportation. Khiwuivangkhala jiakha ot hi ayar eina ungmatā sāhao. Laga ashina jiakhava shongfali makhuitāmingaithu. Ashiwui godown va Imphalli leida khaleina, transport pāshi chi. Chieina iwui ot kayākha sāngaikhala kaji hi Imphal phungda sārailaga, chili khuishokmilaga, ina latluida, iwui own transport eina tākhuilui. Okay. Te hithāda ina ithumwui profit hi ngakhunhaowa jila chi. Chithāhaoda ashiva apam hi machānāthura chieina hili shift sāhaosei da 2017 wui eina Kohimali rā. Na 2007 li rākatā eina business hi sāda khalei dila maningla? Ma, hi sāda khalei. Oh, da na chi sālaga sustain sāpailākda leila? Income chi chāda leila? Aruiva thāda ili hānglu jisi chi, mathālāk kahai maningmana. Kha thāda ithum mikmowui kharing kharak hi, nawui, iwui thangkachidawui family wui maintenance, naongarāwui thāda education wui vakli, ithumna hi ngarānkhuishappai khava, thāda, i phaida hāngda chi. Hāngda khalei pava nawui family hi, hina sustain sāshappai jila? Chikathālāk. Okay, chikathālāk. Da nawui business hi ara hili set up sālaga pamhaora jida leiakha, ramvakla ungsāra da machukda leikhala? Arui changva i khikhala mangaramla chi. Mai ramvaklila sāngailāka, kha ithumwui hi transportation wui issue kachungkha lei. Langmeida hi transportation wui charge hila thāda add sālaga aman chili rākaluiakha, customer bing hina chiakha thāda demand malei jila chi. Chithāda hi business va demand maleiakhava chili kuphaimana chi. Laga nawui customers bing hi hiwui mimang ka Kohimawui ayarlila chihoshokda leikhala? Iwui hi, iwui customers hi Dimapur eina khangatei laga shokpai. Oh. Laga Nagaland State wui district chang, katātava kharā marārarthula athumwui. Kha khanganaibingva mi kachungkha iwuilila rākhuipamma hi. Uch, tu chi na business mathālāk eina sāda leilaga. Kha leilaga Kohimawui pheisā katonga na khuisārhaolupai ko. As, chithā chi phārma. Chithā chi phārma. Arui hi, ithumwui hi leikasā hi chang, GST hina. Kharewui government bingva chiakha charge masāsāmana hi. Aruiva 18%, chiwui plus langva jina chi. Yes. Chithākhava ara hi, iwui hi arui 18% mishokda khalei sā ko, GST hi. Ina ot kakhaleoda apam chiwui eina, ngalāngli iwui GST number li rātao. Okay. Iwui GST hi akhana chieina, chi shānhaolu, chi mashānakha, makhāngsangpaimara. Gate la mamakānpaimara. Kajiwui rule leihaomo chi. Ara hi 1 lakh li, 1 lakh wui, ina thāda order kasā hili, 18% jiakhava 18,000. 18,000 is gone. Chili katat kahaina chi. Thāda ithumwui profit hi, chili subside sāhaowa jila chi. Okay. Nawui raw materials hi kachi eina ungda khaleikhala? Iwui hi marak marakli Madhya Pradesh, marak marakli arui Kolkata, marak marakli nearest Guwahati. Kha Guwahati pashiwui hina, ana, kha expensive sānao. Kha ithumva thāda profit hi thāda khamataida leikasā akhawui va. Profit maleiakhava, khi kannana, chieina kasāng khareiva Guwahati li va iva, khila masāmana. Kha marak khali chang, darkar sāna phalunghaiakha, kasāmana chi. Okay. As, thākha nawui business mathālāk eina flourish sāda khalei hili theilaga ningyāng ringphānai. Da Kohima li nana pamkakāwui experience la kha share sāmilu jo. Aja chi phālāk kahaiya question na hi. Ila hi hāngngailāk eina leisāna hi. Atam akhali Naga miyur hiya, Mikhel chila, Mao wui apam akhali chang, Senapati district akhali. Ithum chiwui eina ngapakthuiser kahaiya china ngarāsermana. Kha aja va kathāo, okathuina Indian government reikasangwui athishurda ithumli artificial boundary, Manipur state, Nagaland state, Assam, Arunachal da khaidamihaoki thāda hi, ithumwui china ngarābing hi maleishitheingarokla da va, kachichāwui vang phaninglaga thāda okathui hi, hina thāda ithumna chiwui sākazā kachungkha theida. Aruiva ithum Southern Naga seolu chi, Senapati district, Tamenglong, arui Chandel, Ukhrul, hi ishi Southern Nagas apamna hi. Chieina ithumwui mibing hiliva athumnala marak marakliva, akachang Naga lam maninglaga, ara chivakwui Naga da da ithumli chang underestimate kasā. Kala ithumwui tui athumna matuishoklaga ithumli sāda sentiment hurt kasāla kachungkha samphangda. Hi khiwuivang khala jilaga, kazipvashina shireida khaleili athum mathālāk eina zatleilaga, ithumwui unity hi shimānhaida. Hina wuk khananglāka. Iramnaobing hili pamda khalei hi, marak marakli discrimination ya. Hikathāwui discrimination hi kachungkha phungda hi. Kachangkhat hānglu jisi aja hi apam hi Kohima kaho apam hi, yo, aram pashiwui mang maningmada, Naga katongawui apam akhana da khuilaga, akha eina akha leishingaroklaga chang, thāda okthui sāsi chi, kayākha ringphāra khala kaji kasāna chi. Arui iramnaobing, ina hili hāngkahaina khikhala jilaga, thuikahai atam chili, ishi Tangkhulnaobing hi, khararthotbing hi, matailāk eina, athum hi chang, lairik katam kashili ningsanglāk eina, kasā khavālila theilaga, athumna sāda khalei chi khikhala kaji sātheilaga, hilila, apam hilila, akhavāla kachungkha rāsāsāda hi. Arui chi hili, hi list li yangla hi akhavā samna hi. Chi A.S. Arthur, arui Pearson Ngu, Doctor R. Shaiza, A.S. Arthur hi katong hi chang, akhavā samna hi, rātāda khalei hi. Kha hi, marak marakli athumli, ithumli, wo, nashiva, wo, hivakwui mi maninglaga, chivakwuina da, wo, hi ithumva, nashivakli mangarummaina, ngaimana kajiwui, thāda khararchan eina sākashoklaga vāda hi. Kha hi yo, kachangkhatva, ithumna civil societies bingna, ithumwui, thāda Naga china ngarābingna, alungli decide sāki kaji ot maninglaga, hiwui maramli, kachungkhala mahāngngaimana chang. Kha iramnaobing hina, hili pamda khalei hi chang, marak marakli kachot changla, chung phungda chi. Okay. Ajakum chila, hili kharā somnao hānga. Kachikathā incident akhali, arui Angami pashi inspector akhali, sāda thaoda, achiwui kui khakazā chi kathā marao. Church hi eina tangda, shaokhai tangda, rārā sāsi da chi. Church eina tangda ya? Ma. Malung vātmeida. Laga mi hiva hila jiakha Pfutsero li posting kathā. Chithāhaokida ara chiwui rot khamarat chila. Arui CM pa hi, Rio hi, kathāwui leadership hi, Nagawui alungli chang, darkar sāphung china chi. Kathā mi maleisāsi chiakha, khikhila shokra. Kachāng chilāk china. Kha awui pangshap ana sākathei chang. Hi thāra hi mi thāpaimana, hi thei chi. Kasai kapamom. Hi kathā sākathei mi hi chang, hi darkar sāphung china hi. Ava chang, Nagaland, Nagas wui, arui Chief Minister chimang maningmana, ishi Naga katonga thāda Manipur wuila zanglaga, Arunachal wuila zanglaga, Assam wuila zanglaga, ali yangkaka hi, ningyānglāk, khayāshilāka ithum katonga. Ara ina nali ngahānkhangai akhapana, kachikathā khanuithotna, or family na, or kachikathā business sāki kaji mina, as, iliva Kohimali business sālaga, or lairik katamlaga, or maningakha lairik kakatam maning, iya hili settle kasāngaida hāngsi jiakha, nawui opinion kathārakhala chila kahāngmilu jo. Nawui theikakhui kaphaningwui athishurda. Ai, ya, atam akhali hāngsi jiakha hiya, ithum Nagawui ngaleili rālu jire, rātamlu, leila rāsālu jine. Ithum hi hithāda kharing kharak sākazat hina mashit khamanao, theikhangarokla, leishikhameila rākatā sāna hi. Kha rālala chang, tacham taram eina rāpam kathei pa shi je. Maningakha ishi Tangkhulnaowui akha lei ho. Chikathā acham aram chi masāpaimane ne. Tacham taram eina chang rāpamlaga union lila enroll rāsālaga chang, hiwui kashok kazangla theilaga mathālāk eina rāpamsi chi, iyo, welcome sānara yo. Kha ishi Tangkhulnaowuili akha lei do, ala akha lei ho. Khareli hiwui factional wui clash hi leihaokida. Arui eina tangdala ishi Tangkhul Union Kohimawui member hili marāzangla ishi ramnao kachungkha zatda khaleila thei. Okay. Chiwui makaphā china khikhala jilaga, asama. Mai, ala thāda awui livelihood wui vang kachikathā ot akhava sāzat leira. Kha iya Tangkhulnao maningne kaji identity hi, hi sāra kaji sāna wo. Kha hikathāwui acham aram kasā hili naoda kachikathā thāda kalak shirālu kaji sāna ji. Yo, nashi Tangkhul pa chi hithāhaira ho, chieina hithāra ho. Ili rāhāngmara ili. Chi makānang jila chi. Chiwui, thāda, chikathā acham aram chi ngashan yanglaga chang maram maramli malung fat lei ho. Kachangchangda hi, athumna hili pamlakhava, azak lam rāsāthim. Ai, khangahānla mangahānmane, chili eina tangda phei karā karasangla mangahānmane jida chi. Kachangchangda kazāda hospital li saklāk eina hithāhaira, o, zat sāzāhaira jiakha, cho, nashi ramnao ho, ara chili hailei ho. Yo, da hi kathao jida chang. Hei rai kapaila maninglaga, union thāda vālaga vāsāmathākhui vākhangkhuili mita chi. Chieina hikathā acham aram hi chang, hi masākaphai. Yo, rākhalainu jina hi. Hāngsa jiakhava thāda, hi ithum katonga pamkhavai vāpamna. Pamtheiki jina. Acham aramla sātheiki jina. Iramnaobing hi marak marakli kahen lei ho hi. Ina chi masāngasakngaimane hi. Hiwui mibing hina kathā, athumlila khavātla kachungkha leilei. Ithumna ngashan khayangli chang. Kha athum hi, Vareshi sāmei ho. Ningtharmei ho. Athumna masāpaimane jikahai chi, tharlāk eina hāngkahai. Sāpai jiakha sāpai. Seihāla sālāk ho athum hi. Kha ishi ramnaobing hina kathākhala jilaga thāda tuila matuithei. E, jilaga khanukli ngacheikahai. Maningkhava sātheimeihaowa da thāda, tatsak eina masāla, miwui, thāda wuklung hi, sākhaimei malung fat sāki. Hi khalei ho, ishi ramnao eina ho. Chieina thāda masākhava, ya, rākhalainu. Hili ngasopamlaga, athumwui acham aramla, thāda, ithum shikhui kapai leikhava chang. Thāda shikhuilaga thāda ngasopamlākla sai, jina ringkaphāna ji. Okay, okay, okay. Os, ningshinai. Ara khanaowa question sāda. Thāda ithum Tangkhulnaobingli. Jaorili yang. Thāda na maningakha iniwui viewers bing. Iwui viewers bing yang. Li nana hāngkhangai leiakha, nana chiphunkhangai leiakha, thāda shilāk eina kahāngmilu jo. Mas, iya ji. Hānglākra. Ishi Tangkhulnaobing yang. Arui atam hitharan ini ina da khararchan kasā hili. Hi theikakhuibingna thāda phaningunglu. Iramnaobing atam akhali ishi Tangkhulnao hi mangchan sālāk makho. Kathemla thangkhameila kachungkha shokho. Aruila ithumwui khararthotbing hi, athumna sākahai shongfa chi chang, athumna sāmathāmikahai shongfa chi, khanuithotbing chi phālaga zatda khalei makho. Ajawui khanuithotbing hi katam kashilila, ili hānglu ji so chang, khanuk hānhaira ra hi shi. Chat khangateibingna mangā vāserhaira ho. Hi chang, aruiwui khanuithotbing hi mathālāk eina machuklu. Ithumna thak akha miss sākahai chi, chiva ngaphankida, ithumwui future li kachot kachungkha lei ho. Chiwui share miss sākahai chi masamphangpai makho. Chieina tamzatda khaleibing hi ningsangmeida tamsāsei. Nathumli ava avāna ramna ngaraida khalei chi mamalaihainu. Ara vāyangla, achon tangchang chi, Ishi Manipur State chang, chi medical, kachikathā entrance test sāhaida. Chi exam sāda. Ishi Tangkhulnao kayākha zangkhala? Kathum zangleida. Senapati District wui eina kayākha zangleida? Tharuk zangleida. Hi double vākahaida hi. Iramnaobing hi chang. Ina hāngchiphun kahaina, khikhala jilaga. Ithum hi lumkhalao hili chang. Ningsangnaira ho. Hi masālu. Luira phanit chi, iya mamayonsei chi maningmana. Ithumwui culture chi revive masāsei chi maningmana. Sāsei wo. Kha apong atam ngavālaga sākathei hi phāho. Chi maningla aruiva ishi ram hi na phaning yangla hi. Arui hi January hi zatda khalei sāna. April eina tangda Luira phanit mayonvālei chi. Da ithumwui katam kashi, naongarāwui khangachā hi, hili ithumna shongfa hi ngakhui ngasaklei kaji sāda chi. Athumli ithumna yangmilaga, awo athumwui katam kashi chili mathālāk eina zatngasaksi chi, aja hi, hithāda mangazanmarada, ishi ngazanlāk haira ho. UPSC kayā, zingkum kayā mashokthuda. Around maybe nearly 30 years. Shok jigaira ya hiya. Kha jat kateina machunglala akha khaniva shokshona chi. Laga IAS akha hi district akhawui kashok kazang katongana ana singda khalei sāda hi. Chi iramnaobing hi 20 years, 30 years wui, zingkum zingkumwui IAS makathumla shimānkahai chiva. Na ithumwui future li ithum chi recover vāsārala. Ayo, saklākra ho. Chieina chang, ningsangmeida, lungsānmeida, katam kashi hi darkar sāhaira ho. Okathuiwui rot khamarat chang, okathuiwui khon kazār hi, okathuiwui kashāng kazam, katā kakā hi, hili katonga ngasun kashapa chiya, wortam hilākma ho, ithumwui education, na? Hi maleikha, anytime ithum hi shoihao jina. Hi leihaiakha chot sālala, iya shongfa hakkhangai haklaga vāthuihao ho. Chieina, Tangkhulnaobing ningsangmeida lairik tamsei jo. Ithumwui lumshilao chi thāhai sāsei, chiya sāpaishon ho. Kha nawui iwui opportunity chang, atam chi chaplala mongmara ho. Chieina, ya, hi mamalaisei, iram hi, Tangkhul hi semkasei jiakha, wortam hili chang, cho hersangsei. Wortam hili kasangsei, hi maningakha apong maleimana ho. Hi hāngngai chi. As, ningshinaira nana mathālāk eina hāngmiya. Nashi Tangkhul Union Kohima matingmeiranu, mangāvāmeiranu, kala nashi Tangkhulnao hili kapamwui eina hili leida khaleiya communities khangatei khangateili, ya, Tangkhul pāshi phāya, ngachon theiya, mili khi kasā theiya, kaji chi thāda khi kasālaga, malingmeiranu, mangāvāmeiranu, kaji hi hānglaga, chieina katang sāhaosa yo. As, ningshinaira. Ningshi ringphā, ya, samphangnaosei. Samphangnaosei. Thāda atam kachāli chang, akshida thāda ungra sāleilu. Ma, chithāda. Apam khamathāda chang, hili leikapai, laga iramnaobing hina hili school la khani run sālei chi. Okay, okay. Kharewui eina run sāra kahai chi. Next kaungvāli school chi. Athummawui apam chili visit la vāsālaga chang. Chithāda. Thāda ringphālāk eina thāda yaothuisei, akshida jo. Chithāsa yo. Jo, jo, thank you, thank you so much. Ningshinaira yo.